Khuami nih nan van zoh dingah mi hihi Tluang Tluang Hre a motor si. New Zealand ah ummi Tluang Hre te mi hihi New Zealand ummi Tluang Hre nih a inn cawkmi si. Laimi ahcun inn cawk hmasa cem si. A ṭha taktak. Ahhin a dum zong he ahhin ka hin dum zong tuah le tikhin. Na rak phakmi cu Bawipa ṭha tuk Bawipa. Vei zong hi dawt bik pa zong ah ka fak tuk ka fak tuk. Hi bantuk i nulepa van cah i maw van lak khawh timi a har taktak. Kum sau tuk pei ka vei mi hi ram ṭha a vei lio tin kan ṭheh chih ti ka duh ve lo. Ka duh ve lo la aw. Mah kha hlau phawk lo pin ah tutan cu hi July ni 27 hi van ka nau le khua ka va chih thun ha cu ma kha fa te nei hin cun ti cu fa fang khat ar na ti le fa le hmu lo ni thi ṭian lai cu ka hei ti le ma kha lung nei nei in an pi le a fa le hmuh duh amah zong cu ka hei ngai ve ko lung nei nei bak in tar hnu pi ah no lio hmanh i rak duh lo mi cu tar hnu dih zong ah cun ka zoh tu ah ko cu lung nei nei lo cheukhat nih zei zei nih na ruahnak si mi tin na um ti ah fa fang khat hmu lo i thi ṭian lai cu si kho lo. Cakhat tu cu tuah kho ning la a um bi ti lam cu kei cu mi ramdang i ruak vai phun cu ka duh la lo. Cucu kan nu le kan pa kan nu le kan pa zia te bak si ko mu cu mu. Si. Ka thi lai cun Pathian nih ka nun damnak cu hong ka kilveng seh. Hi dam ti kum nga hna ka tlin ahcun kum nga zong khi ka va tlin lo lai hmanh zong le kum nga tlin hlan zong ah thi hnik zong in ka tlung la ti cu ka fale zong nunuk nu fale kan upa cem nu fale ti America na ka tlun ka duh tikah ka van i tim ko la le tlun ka duh tikah tangka nih ka kuat la le ka tlung ti la ti ka chon an ka thlauh la ti kha ka hngalh ka hei theih cang la ti ka ti hna le ma kha ah hon na hon ahcun kan in kuat ti ko la an ti. Thlau lai tiang zong khin le mi ramdang i lukphum hrimhrim kha cu ka duh lo. Mihi kanmah Laimi kanmah Laimi phung si rua kan ti si lo. Bawipa bia si. Kan pu Abraham te hna, Isak Jakob te hna khi Moses David tiang kan zoh tikah hin anmah ram anmah an phumnak anmah an thlan te ah ka pa nan vuinak thlan ah nan ka vui lah timi lawng te si. Ka he dawt bik te chung an si. Ka he Utluang Tluang Hre le a fapa an si ko he dawt bik te chung. Hmuh zong nan duh nan ngai hna la. Atu kan he kan nu simi a nu naite khan phan le Pathian dawtnak thawngin Pathian lamhruainak thawngin kan amah sinah a rak phan ve. Ka han he am fanu te Irene nan ti. He an fanu hniang te si. Irene nan ti. An dawh tak a fale zong he. An nu he tu an tim lio rua pum kan kal lai sile kanmah zong kan va tlawng hna la tu he an inn ah kan um lio si ka an inn zong he anmah te nih an cawk mi si Laimi ah cun inn an kan cawk piak hmasa mi si ko he an inn zong a ṭha taktak.